Pierdi kätte läheb ja onkista luuka pieltäb Semisteo! Semisteo on sees! Vaeg on läbi! Hans paneb hirmsat kaugelt kolmes ja oi appi! Läbi naarvast! Läbi naarvast! Selle viskeo on muda vasti viisat vaja! Tervist, head korvpallisõbrad, oleme taas nädalase pausi järel eetris, korvpallipodcast viies veerandajaga alustab ja täna oleme siis stuudios kolmekesi, mina Rasmus Voolaid olen üks saatejuhtidest, teine on minu hea kolleeg Indrek. Tervist. Ütleme juba ette ka, et Indrek ja mina hakkamegi siis seda viienda veerandaja saadet nüüd tulevasel EM-il natukene tihedamalt vedama, täpsemalt nii tihedalt, et esimene saade tuleb eetrisse koha pealt juba 1. septembril ehk neljapäeval ja siis pärast igat mängupäeva ja nii samuti vaatame Eesti koondise mängudele tagasi ja loodame saada mingitel hetkedel ka ägedaid külalisi. Aga nagu öeldud, me oleme saates kolmekesi täna ja tänane külaline on Eesti koondisega 2001. aastal EM-il käinud legendaarne korvpallitreener Üllar Kärde. Tere! Tere! Üllar, mida sa siis tänapäeval teed üldse? Kui me eile sulle helistasime, siis sa ütlesid, et sul on vaja kell 11 olla koolis. Räägi lähemalt. No ma töötan Jüri kooli spordijuhina. Et meil on nüüd mammut kool 1400 õpilast ja 8 kehalise õpetajat ja siis ma nagu püüan seda tööd koordineerida, et tunniplaani ja jagada natuke ja võistusi korraldada ja nii ma seal vaikselt olen juba 7. aasta. Spordijuht koolis, mida täpsemalt siis kehalise kasvatuse õpetajad siis treenid natukene või mis see täpsemalt tähendab? Ei, see on, noh, meil on nüüd suur spordikompleks, kus on ujulad ja staadionid ja kolm võimlat ja kõik, et ja 8 õpetaja vahel tuleb jagada need tunnid ära, siis kus keegi on ja siis koolivõistusi korraldada ja me osaleme kõikidel Harjuma meistrivõistlustel siis koolivõistkonda välja saata ja tegeleda varustuse ja busside ja kõikide selliste asjadega ja siis ka õpetajad koolitada. Kui palju korvpalli trenne te veel annate? Tegelikult ei annagi. Et ma eelmine aasta olin seotud natukene Keilaga, käisin Peepafile abiks seal ja siis nüüd ma ei ole üldse korvpalliga seotud. Kas Peepaf ei ole nüüd küsinud uueks hoiaks appi, sest läheb ju meistriliigasse? On küll küsinud, aga ma olen nagu võtnud väikse pausi endale, et enda jaoks, et olen nii palju 50 aastat juba teinud seda tööd, et nüüd peaks saanud ka tagastama. Ma küsin provokatiivselt võibolla, aga kuidas Peepul läheb meistriliigas? No vat, see on tegelikult hea, et kuni esimese mängu esimese minutini läheb hästi, siis me ei tea, sest see on päris raske. See on suhteliselt tundmatu maa, sest et seal on mängijad, kes suuremuse mängijad, kes ei ole mänginud kõrgliigas ja kõrgliiga ja esiliiga vahe, noh, öeldakse küll, et samad mehed me jooksevad, aga tegelikult on see suur vahe. Et see kõrgliiga on ikka Eesti, noh, ta ei ole nüüd väga, ütleme, see nii kõrge tasemele nagu näiteks nagu Läti, aga nad on ikka mänguliselt on ikka hoopis teine. Sa ütlesid, et 50 aastat on tegeletud. Mida sa pead võib-olla enda kõige suuremaks saavutuseks? No kõige suurem saavutus on kindlasti 2001, kui me jõudsime Euroopa meistrivõistlustele, see oli esimest korda, kui üldse Eesti koondis läbi 2-aastase tsükli sinna jõudis, aga isiklikus laadis on, ma arvan, et on ka viimasel ajal on olnud, et noh, Tartu Rockiga jõutud Final Fouri, Eurocupi Final Fouri, mida ka ei ole ükski Eesti võistkond teinud ja siis siin igasuguseid nipet-näpet Venema karikavõistluste õbe ja sellised asjad. Siin on kirjeldatud ka, kui kohati ülearenenud enesekriitilisuse mõtteviisiga. Seda küll 20 aastat tagasi. Me researchi taustauuringutes leidsime sellise artikli, et kas nüüd, kui sa vaatad oma treenerikarjärile ja mängijakarjärile tagasi, kas nõustud sellise hinnanguga? Ei, ma ei usu, et ma olen nii enesekriiti. Tähendab, ma enesekriitiline peab inimene olema, sest et ega kui mina näiteks treenerina pingi peal olen, siis ma mängin ju 12 mängija eest, ega mängija mängib enda eest üksinda väljaku peal. Mina mängin kõigi eest, ma tean, keda ma panen, keda võtan välja, missugust taktikat kasutada, aga noh, ja kui ma eksin, siis tegelikult ju, noh, selle kohta öeldakse niimoodi, et ega treenerit on vaja siis, kui on võistkonnal raske. Kui võistkonnal on hästi, siis treenerit pole vaja. Et kui treener eksib, siis on tegelikult, noh,
targad mängijad võib-olla näevad selle läbi, aga kõrgetasemised mängijad aga kõik ei näe ja kui nad teevad selle minu ütlemise järgi, siis saamegi tappa. Et tegelikult kaotab treener ja võidab võistkond. Kas siin võib varsti jälle pingi peal näha millalgi veel? Ma ei usu, et noh, ma ütlen päris ausalt, et mul hakkab 52 aasta nüüd hakkab selle selle korvpalli juures või õpetamise juures olemisega, et eks et tänapäeva need noored treenerid on palju rohkem arenenud ja teavad rohkem kui mina, et ma oma pusimised olen ära pusinud ja ma arvan, et ei ole, et ma käin küll mõnikord noortele andmas tundi nii palju kui ma oskan ja võib-olla mõned nuksed, no üks raamat tuli paar aastat tagasi korvpalli õpiku, mida me seal sakslastega koos tegime ja noh, nüksed asjad on, aga ega, see on päris raske töö. Et kui Peebukagi Tartus olime seal kolmanda koha saimetega, ma olin ikka päris mitu päeva põdesin kodus, olin nagu tühi sõdrun. Ühesõnaga, võib öelda mõnes mõttes, et Üllar Kerde selline treeneri karjäär, kus ta võtaks endale oo alguses meeskonna ja oleks nendega maikuuni välja, see treeneri karjäär on läbi saanud. No muidugi, ma olen üks vähest üldse, kes vanadest on jäänud, et Andres Saber on ka, aga ta on must noorem natuke. Ega me oleme kõik nüks, et see dinosauruste põlgkond hakkab ära lõpetama, et noored mehed hakkavad vihased mehed hakkavad tegema ja teevad hästi. Aga läheks äkki nüüd selle 2001. aasta M-finaalturniiri juurde. Mainisid, et noh, see on üks sinu kõige suurematest, parematest saavutustest. Mis sulle meenub selle finaalturniiriga seoses? No, seda meenutama, sellest on küll 21 aastat tagasi juba, aga noh, juba hakkab see, kuidas ma sinna sain, et kuidas ma sinna peatreeneriks sain, et see nii, ma arvan, et ennem see mindiga peale mind pole keegi niimoodi saanud, et ma olin nüüd, nagu ma olen vastu olnud inimene ja kogu aeg aukusin vastu, ma olin siis PC Tallinna peatreener ja olin nagu korvpalliliidu oponent, et miks nii tehakse ja siis president ütles mulle, et kuule, et mida sa augud, et tule võtta peatreeneri koht. Ennem oli Martin Van Gentel, ennem ma olin tema abitreener ja ma olen õudselt edev inimene ja siis mõtlesin, et okei, et noh, kui öeldakse, et kui kedagi paremat võtta ei ole, et lähen ise. Et noh, võistkond oli üldiselt hea, et kui mina kokku võtsin, et ega me trenni ju teha ei saanud, et kahe aasta jooksul, oli üldse esimest korda, kui kahe aastase tsükli jooksul Eesti koondis jõudis finaalturniirile, et 93 Jaak Salumets jõudis ju ühe kuuga, tegi kõik asjad selgeks. Et see on õnnelik asjade kokkusattumus, hea võistkond, hea treener. See kuu aega oli maksimaalses formis ja tuli kuues koht. Meie mängisime siis nagu 2 aastat ja mängijad tulid mulle siis 3 päeva ennem mänge, novembris ja veebruaris mängisime. Noh, 6 meest tulid väljaspoolt, Metstak ja Pehka ja Kuusma ja kes nad seal kõik mul olid, tulid väljaspoolt ja kolme päevaga leppisime kokku, mida teeme ja nii ta läks, et noh. Huvitavad oli seal palju, seal oli neid meie vastas võistkonna peatreenerid vahetati 4 korda, et noh, et mingi Eesti, et pole ju mingit sätsegi, et mis ta seal nüüd, kuidas sa kaotad talle ja Poola ja Tsehhi treenerid lendasid seal nii, et aga noh, lõppukkuvõttes me Poolale ja Kreekale kaotasime, Tsehhit võitsime, Valgevenet võitsime ja Austrit võitsime ja siis oli see jõudmine sinna finaalturniiril, et noh, see oli nii eufoori, oli täielik, et peaminister tuli riietusruumi märgade meeste vahele ja tegi ja lubas ja aga noh, praegu on see niimoodi, et nagu Eestis ikka on, et lubatakse suure suuga midagi tehta, et meil see ettevalmistus ei olnud nagu kõige parem, et annetuseks läks Kullamäel veel jalka veel ja ei saanud, et meil 2 kahurit teid puudu ja et noh, Martin Mürsepp oli ka, et Martin ei olnud vormis, et me seal Mustvees võimles elasime ja harjutasime seal, me siis valmistasime ja vaikselt natuke nokitsime. Aga ma ei kurda, et mehed olid ägedad ja mehed tegid kõik, mis nad suutsid. Et, no võibolla kõige parem oli see näide, oli see, et kui me selle Jugoslaave käest ikka koosleppi saime, siis legendaarne peatreener Pesic küsis mu käest pressikonverentsil, et Üllar, ütle ausalt, kuidas sa siia said.
ma ütlesin, et ei tea, et lennukiga tulin. Ma sain aru küll, mis ta küsis. Ja siis ma olen temaga ennem ka kokku puutunud ja peale seda, aga Saku Suur oli avamatsil, oli tema minu vastane, keda me võitsime Köln Rein Energy võistkonda ja siis ma, no, ma tean teda ja siis me oleme suhelnud temaga ka ja siis ta ütles, et see on täitsa müstika, et kuidas me keegi no kõik teavad, et kes Eesti kus on, aga et ta korvpalliga mängib, see ei ole nagu normaalne. Enne kui turniiri juurde natukene pikemalt tuleks tagasi, siis mul ei kõrv pidama selle koha peal, kus ütlesin, et sa oled väga edev inimene ja võtsid endale selle tõttu ka töökoha ja nii edasi. Ja sellel teekonnal 4 treenerit lausa Eesti vastastest vahetest treenerit. Kas see oli ka sulle kuidagi nagu märgiline või sulle hästi sellist nii-öelda pai tegev tunne? Kui Eesti võitis kedagi, näiteks Tšehit ja siis 2 päeva hiljem Tšehi laseb treeneri lahti, kas see oli midagi nagu nii-öelda, võtsid isiklikult selle kuidagi? No tegelikult ega ma isiklikult ei ole kunagi võtnud oma võite sellepärast, et ega mängijad mängivad ju. Ja mina ju punkte ei viska, mina olen seal üplen ja vehin kätega ja karjun võibolla ja noh, ega mängijate, see on mängijate töö. Mängijad tegelikult usaldavad mind või tähendab usaldasid mind, et me tegime seda tööd hästi ja kahju oli nendest, ega ma olen nagu valb inimene, et töökoha kaotsid, et see on ainuke, mis oli. Aga päriselt tundsid ka kahju tunnetu? No ikka, no ma tunnen ju need treenerid, kellega oled ju kokku puutunud ja rääkinud ja ikka niimoodi, et noh, ikka on nagu, aga eks mõnes mõttes muidugi kõrvad, et hakkasid liikuma sellepärast, et tead, et sa oled sellise hea võistkonnaga kaasas ja et sa suukse võistkonna sees oled, et see on ikka hea tunne. Sa ütlesid, et ettevalmistus selleks finaalturniiriks jäi natukene kehvaks. Miks? No meil olid plaanid, olid suuremad tegelikult. Me tahtsime minna, kui me siin ära oleksime, et nagu lätlasedki, et lähme mägedesse Bulgaariasse, et lähme teeme üks korraliku ettevalmistus, aga no üks või 2001 ei olnud Eesti nagu kõige rikkam ja sellised võimalus ei ole nagu praegu ja siis me olime, noh, me veetsime suurem osa ajast, veetsime Mustves olime, et laagris, et seal olime, elasime samas võimas, kus harjutasime ja tegime nüksed asju ja siuke, et käisime Prantsusmaaga mängima, seal tekiski meil mängijatega nükkene ebakõla, et noh, me läksime praktiselt nagu üldkehalise ettevalmistuse pealt, prantsused kutsusid, et noh, me läksime sinna, kus tehti tasuta meile kõik välja sõidud värgid ja siis me saime seal 2 niukest, noh, kuidas öelda, koslepit. Ja mängijad said aru, et noh, me ei olnud valmis, et miks me läksime sinna, aga mina treenerina ja ma teadsin, et ega meil suuri võimalus on lätest, aga mängisime ka kodus Viljandis 2 korda ja ega meil suurt võimalust rohkem ei olnudki mängida, aga mängima peab. Et see ettevalmistus on, teised mängijad olid ja ettevalmistuse, noh, lõppfaas on nii nagu ütleme, praegusel Eesti koondusel oli ettevalmistusfaasi viimane kontrollmäng oli Soome vastu, Euroopa mistrustel. See oli kõige parem kontrollmäng, et nad mängisid ja siis lähevad sinna. Meil nüüd võimalust ei olnud. Ja et ei, aga nuriseda, mis seal ikka nuriseda, me tegime nii palju, kui suutsime ja ilmselt suutsime vähem. Kas need mängud, need suured koslepid, olid ka osa põhjustest, miks te küllaltki kahju kuulsalt või nagu kuulsalt läksid Raksu Aivar Kuusmaaga? No jah, need olidki see, et kui me seda tagasi tulime, et oli nüüd, noh, ebakõlad tekisid, aga noh, seda on nii palju räägitud ja see on, et tegelikult on ju kogu selle asja on see, et treener on selle taga ja treener on selles süüdi, kui tema teeb otsused, keda ta võtab, keda ta jätab, kuidas moodi, et ega kedagi sealt muud süüdistada ei ole, et see on minu otsus oli. Sinu otsus oli Aivar Kuusmaa eemaldada kondisest. Kas oli veel ebakõlasid midagi, ennist ütles, et läksid meeskonnaga Raksu, kas see oligi nagu Kuusmaaga peaasjalikult üks ühele või oli seal meeskonnas midagi veel? Ei, meeskonnas ei olnud midagi, et meil tulime seal tagasi ja noh, see pärast selgus ju kõik mängijad said aru, et me tegelikult need kontrollmängi oli nii vähe, et kui me sealt sellest oleks ka loobunud, siis me põleks saanud mängida, et me mängijad oli ikkagi rohkem 14 mängijat oli meil nagu kaasatud ja siis nende vahel tuli otsustada, kes tuleb kaasa ja kes ei tule ja noh, seal ka see on noh, praegu on nüüd koondise juures on rohkem mängijad, see ring on suurem, aga meil tollal oli vähem ja nii ta on läinud ja noh,
õnneks me midagi muuta ei saa, et me võime ainult rääkida seda, et mis oleks, aga oleks on halb poiss. Kuusma välja jätmine, kas see oli selline tol hetkel, kas sa tegid selle otsuse emotsiooni pealt või see oli täiesti kaalutletud, nii-öelda rahulikult võtsid aega endale ja nii edasi, nad oli ikkagi ju Eesti väga selge üks liidritest. No vaieldamatult parim oli, ei emotsiooni pealt ma teen üldiselt väga vähesed otsused, et sellest me rääkisime, kui me tagasi jõudsime ja pidasime nõu ja arutasime ja ka meeskonnaga arutasime ja niisugused asjad on, aga noh, need on See on üldiselt sise asi, et võistkonna sise asi, kuidas see on, aga otsuse tegin mina. Aga see ei olnud nii, et ma nüüd ütlen, et sai meeldi mulle või ei, see ei olnud nii. Ja kuidas üle on selle vastu võtsid, kui liider minema saadetakse? 50-50 ma arvan niimoodi, et seal oli. No Martiniga näiteks rääkisime nendest asjadest pikalt. No see küsimus tekis hoopis mingileski muust, mida ma ei taha rääkida. Kas te praeguseks Aivar Kuusmaga olete... omavahel asjad selgeks rääkinud, on teil see palju läbi saamine? Ei, meil ei ole mingisugust, et kui alati kokku saame räägime juttu, kui Peebuga käisin ka Audentases ikka, kui noh, elu on nii, nii keeruline, et ei ole kunagi alati niimoodi, et on, kõik on ühte moodi. Ei ole, see ongi niimoodi, see on täitsa tavaline asja. No, see on samat moodi, nagu öeldakse, et treenerid lastakse lahti, no ja mis siis? Et üks kuulus Euroopa, üks kuulsamad treenerid on ütlenud üks hea lause, et on kahte sorti treenerid. Ühed, kes on lahti lastud, teised, kes ootavad lahti laskumist. See on ka meie elu ju. Ja see on ju täitsa tavaline asi, et noh, öeldakse, et nüüd siin lasti lahti, mis siis on võibolla tavatööl, võibolla noh, paneb nutma, aga meie tööl on sisse kirjutatud see asi. Kui nüüd jõuda kerida ajas natuke edasi, Kuusma lahkus meeskonnast augusti algus poole peale vähemalt, see on lisa, mis nagu ajal kirjanduses jõudis, siis vahetult enne finaalturniirile minekut oli suur show Raekoja platsil. Erinevad artistid, kõik millise märgi see jättis finaalturniiri esitusele? No tähendab, mina ei ole nüüd selle poolda ja ma olin seal tagareas, et ma arvan, et kui vaadata neid pilte, siis mind ei leiagi seal, sest mul oli suhteliselt piinlik, et tehti mingisugust muidugi, et esimest korda jõuti ja see on küll õige, et tuleb teha seda ja sellest tehaksegi nukkust numbrit, et Eesti, noh, ta on üldse 4 korda jõudnud, eks ole. Meil on 31 aastat oleme ise seesved ja et, no see selles mõttes küll, aga no see oli... võistkonnal oli see päris nukse vaiba alt ära tõmbamine, et me valmistusime, meil oli korvpall on ju selline mäng, kus ei ole ainult palju põrgatamine, sisse viskemine, et on väga tähtis, on psühholoogiline asi ja kui see psühholoogia ära lüüakse, sul alt jalalt alt ära lüüakse, siis on väga raske on niimoodi, et noh, et tehti ka laul sellest mida siis lauldi ja õnneks seda enam pole kuskil lastud, ma arvan, et see on kadunud. Selle peaks üles otsima nüüd selle praeguse minekuga? Tegelikult on jah, see nüüd, aga ma ei mäletagi seda ja ma olin selle vastu, et nüüd, et ära saata küll ütles lennujaamas, mõnus ikka tore, kõik ilusti, et kõik on nüüd head soovida, see on võistkonna tähtis, aga mitte niimoodi, et noh, see on umbes nii, nagu Tiit Sokk tuli olümpiavõitjaks, siis võite Raekojas vastu, aga me läksime ära. Me ei teadnud, mis me teeme ja mängijatel tekkis igal juhul, tekkis, noh, meil oli ju võistkonnas ka sellised mängijad, kes ei olnud mitte kunagi niisugusel tasemel mänginud. Et see on päris raske asi. Miks see täpselt niimoodi mõjus meeskonnale? Noh, eks sa paneb ju pinged peale, et noh, kõik ju loodavad. Umbes nii, et me läksime Raekoja platsist, sõitsime lennujaama umbes nii, et noh, et õbe on vähemalt käes kui mitte kuld. Aga kuna ma olin, noh, olen püüdnud olla kahe jalaga maa peal, siis ma tean vastased, noh, eks ma ka ju natuke loen ja teen ja uurin ja vastaste kohta tean, kes meil oli talagruppis ja noh, päris kõvad, et Dirk Novitski näiteks, et noh, see on, noh, ma ei oska öelda, mul hakkavad praegu käed värisema, kui me temaga koos ühes lauas tema selle treeneri, kes tal see, personaaltreener oli, istusime koos, rääkisime juttu ja siis ta, noh, kui keegi ei usu, et ma olen seda teinud. Ja ma pole kellegi rääkinud ka eriti. Kuidas see oli siis, Vesla? Ma pean ütlema, et on ääretult sümpaatne.
ta oli küll alles tulemas, noh näiteks ma ei tea, kas te seda momenti teate, et esimene mäng Euroopa meistrist finaalturniiril Eesti Saksamaa, meie jaoks esimene mäng hakkas siis peale, viisik pannakse välja ja Tirk jookseb väljakult ära. Nii. Läks oksendama ja siis tuli tagasi, see on päris, et seda keegi ei tea, et ta oli tema just ka esimene suur nukene mäng Euroopa meistrist finaalturniiril mäng, ta oli, käis oksendise, vani 33 punkti. Jah. Ja ta oli ärevuses, see oli tema jooks ka samat moodi, et ta on inimene, täitsa tavaline inimene, ma ei ole temaga sõber, ei ole kirjavahetuses, mul ei ole Facebooki, aga ma ei tee nendest asjast, aga me istusime koos ja rääkisime, me olime, no pea, kui me istusime, siis me olime peaaegu võrdsed, kui te püsti tõusime, siis ma jäin istuma, sest mingit vahet ei olnud, aga väga sümpaatne, väga tore, ta küsis Eesti kohta, kuna Martin oli ka ju teisel pool ookeani käinud, eks olnud ja siis kuigi mitte Martinist ei rääkinud, rääkisime korvpallist, mind huvitas see kõige rohkem see personaaltreener, kes temaga koos tegeles, kes ütles, mida süüa, kes mida tegi. Et minu jaoks oli see, ma olen kuulnud sellest, aga ma olen näinud. Üks asi veel, mille juurde tahaks korra tulla, see eelnev minek. Kui Andres Sõber käis eelmine nädal siin samas podcastis rääkimas, siis 2015 aastal tema oli abitreener. Ja siis korraldati ka suur meediashow. Pärnus oli nii-öelda, nagu tema on öelnud, seda hobuste väljapanek. Tema ütles, et ta ei tea, kui palju Tiit Sokul, kes oli toonane peatreener, selle sõnaõigust oli. Kui palju said sina kaasa rääkida, millised tegevused eelnevad EM-finaalturniirile lendamisele? No ma sain öelda, kas jah või ei, kas ma tulen või ei tule. Ainult enda kohta, mitte, et kas meeskond teeb? No tähendab keegi küsinku mu eest. Mina arvan, et see on nukkane, võt, see ongi see, no meie jaoks oli ka, oli see uus asi, et ka meie, ütleme selle võistkonna pealike jaoks oli uus asi, et kuidas, et sa pead ikkagi väga tähtsa tähelepanelikult jälgima seda, mis asi selle võistkonnas on ja kuidas see keeme käib, et see on päris peenike asi, et noh, ma võin öelda, et mul on elus paar korda õnnestunud ka nüükest, noh, tuletan meelde nüüke legendaarne mäng, neljas finaalmäng, kui ma olin Rockis ja mängisime Tallinna Kale või Kraamoga vastu, mängisime Saku suurallis, me kolmanda veerandaja lõpus olime 18 punktiga taga ja ka seitsmega võitsime, vaat see on üks nükene, kuidas sa emotsionaalselt ja psühholoogiliselt suudad muuta seda võistkonna aru saamist, et no tegelikult teeme sellega 10 minuti valmis hooaeg läbi, et aga see vajab, noh, see vajab nüüd, noh, ma ei oska enda kohta midagi öelda, aga eks ta vajab ikka ilmselt vaimujõudu, see tegelikult on päris raske, sa peale seda mängu oled nagu tühi kartul. Kui te ära läksite sealt Raega platsilt, sa ütlesid, et meestel oli selline tunne, et noh, finaalis on koht kindel, vähemalt hõbe võib-olla kuld. Et umbes sellise nii-öelda ennastundega mindi sealt Raega platsilt ära, hakkate sõitma EM-finaalturniiri suunas. Kuidas sa meestega nii-öelda, kuidas sa proovisid seda kõike nagu lahendada niimoodi, et mehed tuua nagu tagasi nii-öelda normaalsusesse ja minna turniirile vastu? Mis võtmed sa kasutama hakkasid? No võt, nüüd on üks asi veel ära rääkida, et ma ei lennandki meestkonnaga kaasa. Ma lendasin eraldi. Ma ei saanudki meestega suhelda. Minu jaoks oli juba ostetud pilet teisele reisile. Mina olin juba kohal, kui meeskond saabus. Et me rääkisime küll pikalt nendest asjadest, seal püüdsime selgitada need asju, et tegelikult, et me oleme enda jaoks täitnud ühe põhilise asja. Me oleme saanud, me jõudsime 16 hulka. Praegu on Eesti koondis 24 hulgas. Ehk siis 8 võistkonda rohkem. Ja 16 hulka ei olnud, mille oleks õnnestumine. Jaa, no see oligi, me olime 14, eks ole, koos oma kõikide kooslepitega. Et seda ei ole peale jaoks olumõtse keegi suutnud ületada. Et see on päris raske ületada. See tähendab, et praegusest talagrupist edasi saada 4 hulka ja sealt veel edasi saada. Uh-huh. Et see on päris keeruline. Et see oli ja eks meil oli siin need istumisi ja rääkisime need asju ja noh, mina olen selline urgitseja, et ma püüan mängijatega individuaalselt rääkida ära need asju, kuidas, mida ma tahan, mida ma loodan nende pääst, et see on nüüd, no ei õnnestunud niimoodi, no ma tahtsin. Miks eraldi lennupilet osta, sest praegusel hetkel ma ei kujutaks küll, et
see oleks üldse võimalik või noh, keegi tuleks selle ideele, et seda teha? Tagantjärge musta pesu pesumine ei ole hea. Sellepärast ma seda ei pese. Räägime natuke turniirist ka, siis hakkas pihta, esimene mäng oli Saksamaa vastu. Kuidas oli siis? Novitski käis väljakult ära, tuli tagasi, pani 33 punkti, aga mis seal veel toimus? No ega meil ju mingisugust erilist varianti seal ei olnud, sellepärast, et kuigi poole ja vist kaotsime 9-ga vist või me mäleta täpselt, aga... 5-ga isegi. Ta oli, mäng oli päris niimoodi, aga noh, lõpp kadus ära, sest ütleme, mul oli kasutada ikkagi ütleme 6 meest, 7 meest, kellel oli vastava tasemega mängud on olnud, sest ütleme niimoodi, et ega 93. aastast oli seal ju Margus Metstak ja sellised, eks ole, neid oli mul vähe ja teised, kes on noored, kes olid tulemas peale, ega nendel ei olnudki võimalik, nad isegi ei mõelnud selle peale, et nad Euroopa meistrust finaalturniiril mängid, nad Eesti meistrust on ka kõva, aga natuke Euroopa meistrus on natuke kõvem, see vastutus on juba nii suur ja rahvast karjub saalis palju rohkem kui meil on ja ega see päris, noh, mõned mehed põlesid läbi, et ega seal midagi teha ei ole. Ega ma isegi nagu ennast väga kuningana ei tunnud selle Saksamaa võistkonna vastu. No teine mäng oli Jugoslaavia, sealt oli 55-ga vist täpsemalt. 113-58. Jah, see oli nukene... No sinna rongi alle me jäime kohe alguses. Meil ei olnud võimalik üldse, et tagamängijatel oli see... See siis oligi see pessis, kui ma peale mängu küsis, et kuidas siis said. Et, aga nii on. Nii ongi see mäng, see korvpall ongi niimoodi, et me vaatame Euroopa meistrust 2022. aasta Euroopa meistrust Saksamaa paneb Sloveeniale 20-ga. Et noh, meie peab ütlema, et see meie võistkond 2001 oli ikka natuke nõrgem kui Sloveenia täna. Et selles mõttes, et nii ongi, korvpall ongi niimoodi, et seal ei olnud võtit kuidagi moodi, nad ammustasid lahti meie põhimängijad, et noh, Martin ei olnud ka kõige paremas vormis, aga ammustasid lahti, keda on vaja ikkagi maha võtta ja võtsidki maha. Et noh, jah, nii ta oli. Viimane mäng Horvaatiaga. Ka järjekordne kaotus. Kuidas pärast seda mängu, milliste sõnumitega sa läksid pärast 3 kaotust oma meeskonna juurde? Kui ma ausalt ütlen, et läksin ja tänasin võistkonda. Ma võtsin nad kõik oma toppe kokku, seal ei olnud peale treenerit mitte kedagi. Võistkond ja treenerit ja me istusime ja rääkisime ja ma tänasin võistkonda selle eest, et nad tulid siia, et nad olid kannatsid selle ära. See on elu kaks poolt. Üks pool on see, kui sind raega platsis ära saadetakse laulude, lillede, tüdrukutega ja siis kuidas moodi sa seal oled ja kuidas sa seal mängid ja sa tead, kuhu sa lähed. Et siis see võimalus on selline, et kas siis jõudes Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile mitte minna, mängima, öelda, et me oleme teinud, või minna. See klassivahe ongi nii suur. Me tuletame meelde 2015 Riias. Me võime seda rääkida küll, et võistkond on, noh, ajakirjandusest ma nüüd võtan, mina mõtlen teistmoodi, et noh, et mis mehed need on, et kuidas nad seal mängivad, saavad kellegi, kes tappa Belgia, kes tappa ja kõik asjad. Allo, vaatame nüüd seda, ikka oleme realistikud, et me räägime, et meil on praegu väga hea võistkond, mis ongi 22. Meil on väga tugevad noored. Nüüd võtame siis nüüd, kes nendest mängijatest, kes praegu Eesti koondis on, kes on Euroliigu tasemel. Öelge mul üks. Kotsar. On ta mänginud Euroliigas? Ei, ma arvan, tasemel. Ei, aga ta pole mänginud. Ja. Kes veel? Vene on mänginud. No, ma tunnen teda väris hästi ja ma tean teda. Jah, ta on mänginud vähe. Ja on pingi peal istunud veel üks mees. Raieste, jah. Nii. Nüüd vastu tuleb Belgiast näiteks. 3 meest, kes mängib Euroliigas, mängib, mitte ei istu, mängib. Siis ongi see vahe. See kahjuks ongi see vahe. Meil on väga toredad. Viimane mäng Soome vastu, mida ma tahaksin nüüd öelda, et noh, et materdati kullamed. Mis mees oled, et ei saanud? Kui palju kullame sai aasta jooksul mängida? Korvpalli mängimine tähendab, korvpalli mängija on see, kes treenib 10 korda nädalas ja mängib 1 kord, 2 korda nädalas. Ta treenis 12 korda nädalas.
aga mängis 1x6. Tal puudub kogemus. See, mida sa treeningus saad, see ei ole see mängukogemus. Mängukogemus saad väljaku peal. Kui sa mängid rasked mänge, eurosarja mängud on samasugused nagu Euroopa või selle Euroopa meistrivõistluste finaalturniir. See täpselt samasugune. Sa mängid iga nädal. Mõnikord ka kaks korda. Su vastu mängivad absoluutsed Euroopa tipud. Mitu mängijat meil on, kes mängivad Eesti meistrivõistlustel? Soomlas oli kaks, ma tean. Palju meil on. Palju nad said mängida Eesti koondise eest? Martin Torbek oli üks, Sten Sokk mõlemad. Nii? Väga... Ja Timmu tuli välismalt. Martin Torbek, Kitsing. Nii, ja mis oli nende osakaal? Natuke said. Nii, aga see ongi see. Aga kui me räägime sealt, tolla ajal oli nii, et meil olid pooled olid meie Eesti meistrivõistlustel. Üle poole. Vaat see ongi see vahe, see on see selline, et aga paraku oleme me niimoodi, et meie iga õnnestumine, mis meil teeb, et neljas kord jõuame sinna ja et 24 hulka ja üks kõiku palju, me jõuame sinna valitud seltskonda. Ei jõudnud sinna Sloveenia, Euroopa meister, ei jõudnud sinna Läti, mis me siis ütleme nüüd, et me oleme halvemad või? Me oleme paremad praegu. Me jõudsime, kaheaastase kadalipu järgi jõudsime sinna mängima. Kuidas me läheb, ma ei tea. Ma olen seda läbi elanud ja mõnikord ka öösel näinud unes seda kõike need asju ja ütlen, et see kogemus on võrratu. Ma ei saa kahjuks enam kasutada. Pärast seda Horvaatia mängu, kas sa tundsid ka seda, et mõndadel meestel näiteks, no kuna toona mängisid juba edasi pääsu peale, eks ju, et võitja ei lähe nende koju. Aga igatahes, kas mingi sellist tunnet oli ka tunda, et olete meeskond, mõni mees on tundis, et on Eesti riiki näiteks valt vedanud või midagi sellist? Selline turniir oli selle taga? No ma ei tea, kas nad seda tundsid, aga nad olid masenduses olid küll selles mõttes, et nad nende see jutuajamine ei olnud meil kõige parem rõõmukilgetega, aga me õnneks need mehed on, kes seal olid kaasas, on väga kõrgel professionaalsel tasemel. Et meil ei olnud neid, et sina ei teinud või treener sa ei osanud või meil ei olnud sellest rääkida. Me rääkisime sellest, miks me niimoodi tegime ja me arvestasime seda, et kuna treener on süüdi, siis treener vastutab selle eest, mis toimus. Aga meil ei olnud oma vahel. Ma saan kõikide nende meestega läbi, kui me kukku saame alati, räägime ja naeratame ja kõigi me ei tuleta seda meelde, mis juhtus seal. Milline oli sinu jaoks kõige suurem õppetund sellest finaalturniirist, mida sa rakendasid oma edasises treeneri karjääris? No üks asi oli see, et oskus kannatada. See on päris minna pressikonverentsile peale 50 punktis kaotust on päris raske rahvusvahelised. Press küsib sugest, et mitte just kõige paremad ilused küsimused, miks sa nii väike oled või mis sa, et nad küsivad ikka päris sihipäraselt tahavad siin tauku ajada ja see on ikka päris raske. Et see on ja teine asja on muidugi see, et sa pead aru saama, kes sa oled. Sa ei tohi olla oljuda pilvedes. Et võibolla see edaspidises töös, et noh, ma paar aastat peale seda töötasin veel ja et mõni et õnnestus nüüd ka, et see oligi see võibolla see aitas, et ma sain aru, et ma ei ole keegi. Sellistel pressikonverentsil ma sageli mõtlen, mis hetkel treener ise ennast lülitab nii-öelda pressikonverentsi lainele ja mõtleb, mida ta avalikusele ütleb. Kas nagu teekonnal sinna koosoleku ruumi või millal? Või alles laua taga istudes? No tegelikult on ju see, et ega treeneril on, kui noh, te kujutate nüüd ette seda, et saad hirmsa sauna, kõik sõimavad siin, sa oled nüüdkene ja siis sa lähed sinna laua taha istuma märg nagu kassi poeg, eks sul igi jookseb, istud ja siis istub sul vastas 10 mikrofoniga või pastakaga meest ja hakkad suga üks küsima, ega sa ei saagi algus aru, mis sa seal teed. Sul ei antagi, kõige hullem on tegelikult telekommentaatorid, et sulle selle pulga pistuvad ette, noh ütle nüüd, mis juhtus? Kohtunik oli süüdi. No mis juhtus? No mis juhtus? Ma pean analüüsima, ma analüüsin seda järgmine öö, järgmine päev, ma analüüsin seda, siis tulen tagasi, vaatan filmi, mõtlen selle peale, et mis ma eksisin, ma analüüsin seda. Seda ei saa vastata niimoodi, et võibolla väga, Eestis võibolla on paar treenerit, kes oskavad kohe kiiresti vastata, mina ei oska.
sest et noh , ma ise õppija nagu ma olen , et see vajab ikka hirmsasti palju seda eneseanalüüsi , et mis ma tegin ja kuidasmoodi , et noh , ega seal midagi analüüsida eriti ütleme seal Jugoslaavia vastu polegi , et noh , seal paneme mehed ritta , siis on nende 12 meest , siis on tükk tühja maad , siis on meie 12 meest . heas mõttes , mitte halva , ma ei ütle sellepärast , et mehed ei ole , meie mehed on väärivad enda kohta , nad olidki need , kes olid , mul ei olnud kedagi võtta , oleks mõne musta võtnud või 93 oli Babenko näiteks , mul ei olnud seda võimalust . Sa mainisid siin nii-öelda musta mängija välismaalase võtmist , Eesti korvpallis on ka läbi aegade olnud seda diskussiooni , et kas kodustada mõnis välismängija või mitte , mida sina arvad , kas peaks kodustama või mitte ? Jah , noh , eks kui minagi treener olin , siis oli ka neid jutte käisid võtta ja tuua ja kõik meie ümbruskonnad , välja arvatud Leedu on kodustanud , isegi Venemaad ja kõik asjad , eks ole , need on ja Soomes ei ole , Soomes on kõik sündinud nad , need teise põlvkonna korvpallurid , eks ole , aga küsimus on selles , et me peaks rohkem tööd tegema , me peaks ise mõtlema , miks meil ei ole , miks Sloveenias 2,1 miljonit inimest on 4 pallimängude võistkond olümpiamängudel . Meie saame 4 korda 30 aasta jooksul selles korvpallis ja võrkpallis ka , miks käsipall ei ole , miks jalgpall ei ole . Et meil tegelikult süsteem ei tööta , meil on see , me oleme ka nagu ise voolu teel läinud , et me peame mõtlema , mina noh , ma olen käinud maailmas päris palju ringi ja töötanud erinevates kohtades , et siis ma tean , et palju lihtsam on tuua siia treenereid , mitte täiskasvanud treener , vaid lastetreenerid , õpetada need välja , mis meil süsteemis viga on . Miks meie praeguse Eesti koondise 12 mehe hulgast on kõik , suurem osa need väljapaistvad mängijad tulnud noorteklassist välismaalt , miks ? Kas Eestis ei saa , ei jõuta , Tiit Sokk tuli Eestist ju , Martin Miirsepp tuli Eestist , noh okei , ta läks 16-aastaselt Rootsi , aga vot see on see küsimus ja kui tuua ühte mängijat , siis keda ? Michael Jordan kahjuks ei mängi enam , muidu tooks tema , aga meil on olemas Kotsar , meil on olemas Kriisa , meil on olemas Kullamäed , noh , aga meil on olemas ju , keda sa võtad , parem tuua see , et kes õpetab välja , et just meie kõige suurem puudus on algõpetusest , et muide Heino Enden eile vist oli , ma ei kuulnud seda , aga ma täna kommentaaris kuulasin seda , et ta ütles , et meil puudub tegelikult see baas , mis , mille peale üles ehitada , et meil see tehniline , kiiruslik tehniline ettevalmistus ei ole vastavalt , aga miks ? Ma küsin , miks ? Miks me sellest ei räägi ? Me tegelikult ei räägi ju sellest , mis meil on , me räägime sellest , et me kaotame ühe mängud , vot see oli kehva ja see ei ole kehva . Kas keegi arvab kunagi , et mõni mängija tahab halvasti mängida ? Ei . Mängijad mängivad 110% oma võimetest , järelikult võimed on väiksed , vastastel kõrgemad . Me peame seda võimekust saab muuta sellega , et me treenime õieti õige süsteemiga , loome seda süsteemi ja kõik , aga noh , ma ei näe seda praegu . Ehk teisisõnu , mitte kodustada välismängijatega , pigem sellist tugevat treenerit võib-olla , et kes hakkaks sealt süsteemis nii-öelda rohujuure tasandil pihta süsteemi parendamisega . Jaa , meil oli kunagi , Kuremaal oli üks 10-15 aastat tagasi või 12 aastat tagasi , me korraldasime üks rahvusvahelise korvpallitreenerite seminari , Nihat oli Türgi korvpalli aluspanija , kes 2001 oli esimest korda Türgi jõudis siis medalile , eks ole , ennem seda Türgi oli tühi , sest tema on üks nendest treeneritest , kes toodi Jugoslaaviast süsteemi muutma , ta muutis kõik , see muutis , tähendab seda , et kõik lasti lahti , kõik , kes seal töötasid ja siis võeti tööle need inimesed , kes olid nõus tegema seda süsteemi , väljaspoolt tuli . Mitte sõber , mitte Andres sõber , aga mitte sõbra sõber , et noh , kuule , sa oled hea mees , tule , teeme , ei . spetsialistid , kes panevad süsteemi püsti , aga kus Türgi nüüd on ? üks favoriite . 21 aastat tagasi , ütleme 25 aastat tagasi , vaadake ajaloost , siis Türgi ei olnud keegi ja toodi väljast
ma ei tea, kuidas moodi meie inimesed selle peale reageerivad, aga siis ta istus meie juures seal, me kaks ööd päeva istusime ja rääkisime, kuidas moodi, meil on kõik linti võetud seda, kedagi muidugi seda pole huvitanud, mis ta rääkis, kuidas see muutus käis, miks me muutsime seda, miks need noortesüsteemid, miks on treenerite koolitused asjad teistmoodi, miks? Põhjendus on see, me tahame muutuda mitte üksik parajaks või paremaks, vaid kõik paremaks, kõik süsteem oleks parem. Läheksime nüüd praeguse koondise juurde. Sa ütles, et sa oled öelnud siin, et sats on täitsa tore praegune, mis on head mehed on koos. Kui palju sa üldse selle suve mänge oled jälginud ja kes on võibolla lisaks Kotsarile kriisale veel olulised lülid meie praeguses koondises? No ma ei taha saaladust avaldada, aga ma olen kõik mängud näinud. No, siis see on selge, et ega siis see pisik ei lähe ju ära, see on nagu gripp, et see ei kunagi ei kao. Aga ma olen kursis nendega ja mulle treier meeldib väga kahju, teda ei ole, et tal on tegelikult üks olauline lüli selles pusles on üks tükk praegu puudu. Mehed on ägedad, ma ütlen, et tõesti ägedad mehed, kas ta nüüd kõige parem Eesti koondis on. No ma ei tea, Thompsoni ja Krikunni ja Tammist aega ka ma mäletan, käsin vaatamas ja ma olen nende vastu ka mänginud, et see need olid ka ägedad, see teises ajas. Praegu see koondise juures on mulle, mis nii natuke häirib, on see ülemeelik lapselikus, mida me nagu näeme palju asju, et iga viimases mängus ka tegelikult trelli, noh, ta peaks nagu näpud sahtli vahele panema, et ta on vajalik mängija, teha nüüd lollus saada, emaldada mängust. Toijale seda ütles ka, et tegelikult seda ei tehta. Ükski kõrge klassiga mängija seda ei tee. Muidugi jälle on, kus ta mängis. Noh, Chiligis. Jah, tore, seal mustad mehed jooksevad ringi, aga noh, ütleme niimoodi päris mänge. Et selles mõttes on see võistkond on, et seal tuleb ju, meil on ju kõige pikem mängija on ju Ameerikas. Seda ütles enda nii, et ta võiks ju proovida. See kogemus, et ta saaks seda kogemust tunda, mis see Euroopa meistrivõistlused on. See vastutus on hoopis teine, kui ma mängin Tallinn-Tartu võistlustel, mängin kuidagi, läheb okei, läheb mööda, ei ole midagi. Et see on, aga noh, meil on ju tegelikult need mängijad, kes tuleb ja ega neil kerge ei ole. Et kuue hulkast nelja hulka tulla, meie tulime kuue hulkast kahe hulka, kui me alagruppis mängisime. Et seal on, noh, Itaalia on ikkagi päris korvpalliriik ja Kreeka ja võibolla ei ole siis kõige suurem korvpalliriik, nagu ma kuulen, et Inglismaa, ma olen paar korda nende vastu mänginud, aga esiteks nad on nii suured, et see riik on nii suur, et leiab seal nüüd mängijad, kes on meie omaga võrdsed. Nüüd on näeb sellest, et nendest tippudest, kui palju need tipud suudavad. Ma ei ole kursis, kui palju need tippe tuleb ja kes need üldse on, aga see kingitus ei ole ja Ukraina ka ei ole kingitus, vähemalt vaadates viimased mäng. Et nad Islandi, kes tappasid, no Prantsusma sai ka selle Bosnia, kes tappa, eks ole, et korvpall on ümmargune. Nii ta on, et selles mõttes, et aga mulle meeldib kift võistkond, ägedalt teevad ja võibolla emotsioonid käivad üle, et võibolla nad saavad natuke vanemaks, siis tõmmavad tagasi. Kuidas sa selles juttu suhtud, et räägitakse, et millega pärast alustatakse vale energiaga või esimesel poolel ei saada seda õiget energiat üles, nagu näiteks Soome vastu kolmas veerandaeg, et millega pärast tuleb see natukene hilja? Kuidas see võimalik on üldse, et Eesti koondis alustab natukene vale energiaga või ei saa seda õigele levelile kohe? Ma ei tea, see on selline, noh, teatud määral on see ka mängijatel ikkagi aukartus kohe esimesest sekundist peale hakata. See ei ole niimoodi, sa pead harjuma. Ma ütlen veel kord, see on harjumise asi. Sa harjud omikutõused üles selle tambad pesema samat moodeled mängima. Mitte halvas mõttes, heas mõttes. Sa oled nii harjunud, sa oled nii üdini. Soendus lõpeb ära, treener paneb viisiku, ütleb need, mängime neid ja need asju läks. Sa lähed oma tööd tegema, täiesti tavalist tööd tegema. Meie mängijad ei ole ju, nad ei lähe ju, nad mängijad esimest korda seda. Esimest korda maailma meestrivõistluste kvalifikatsioonis, need poisid. Et see mingi energia on, see on, noh, Eestis on ju neid kõiki
neid nõidu ja kõike värke kõik, aga kutsuge kohale, teeme siis ära. Muide, ma ühe märkuse ütlen teile, et kui me Tartuga jõudsime sinna Final Fouri, siis me mängisime Permiga, oli legendaarne Permi president Belov oli seal ja tal oli nõid kaasas. Ta läks ennem riietusruumi, läks siis nõid tegi kõik, tegi puhtaks kõik ja siis õnnetuseks unustas ta peale õhtustrenni kõik oma märkmed sinna peale, siis koristaja tõi mulle, et Üllar tahad. Et noh, tähendab see... mis seal kirjas oli? No kõik meie kohta, kõik mis on ja me natuke muutsime siis selle vastu. Et me võitsime need seal, aga tegelikult see ma ei tea, ma ei usu, et treener rääkis, ma ei usu, et Toijale seda on rääkinud, et mingi energia, paha energia, et me saame käima, noored poisid ongi niimoodi, et ma arvan, et seal on, nad on arjunud juba võibolla siis seal Itaalias läheb natuke paremini, aga et Eesti võtab neid, ammustab neid nüüdseid viieminutilisi neid pleisis on väga hea, et nad teevad. Aga see näitab jälle seda, et nad ei ole valmis 40 minutit ammustama. Nad ammustavad 5 minuti kaupa. 5 minutit siit, 3 minutit siit, 2 minutit siit, 5 minutit. See on 40 minutit väga pikk. Ja see mees, kes tuleb väljaku peale pingilt, ta peab uuesti ammustama, peab minema sinna sisse. Vaat see on nüüd raske asi, et tegelikult on... Noh, sport on üldse psühholoogia tegelikult. Hüppad kõrgust. Sa pole kunagi üle enda pea hüppanud järsku nüüd ütleb treener, ütleb, et kuule, et see 96, noh, mis teeme ära, noh, läheb. Järgmine kord 85 üle ei saa. Kui see kogenematus on võibolla siis sinu meelest üks nii-öelda negatiivset pooli praeguse koondise juures, aga mida sa pead positiivseteks poolteks? Ei, ma negatiivselt, ma ütlen seda, et meie koondise juures meestes sõltuvat negatiivset asja ei ole. Nii palju, kui ma kuulnud olen, et ma ei ole selles protsessis olnud üldse, ma ei ole näinud ligi, et ma toon alba energiat võibolla. Aga ma ütlen seda, et ma olen kõik, keda ma olen kuulnud, kuidas nad esiteks töötavad fantastiliselt. Nad on valmis. Nad tahavad, hirmsasti tahavad. Ja nende võibolla see puudus on see, et nendel ei ole kogemust. Aga mis on positiivne on see, et nad on noored, nad tegelikult tahavad, nendel see emotsioon on nii suur, et nad tahavad näidata, et selles 1,3 miljoni hulgast on leitud üles 12 tapjat, nendel on see tapjainstinkt, ilma see milleta korvpalli mängida ei saa, ja nad näitavadki seda. Tegelikult on see äge. Ma noh, koolis ka oma, kuigi kool pole peale alanud, aga väiksed kossukutid käivad selles, siis ma nendega mõnikord räägin üldust, et oi kui äge, et tahaks ka, ma tahaks ka minna sinna, mitte Ameerikasse, ma tahaks minna nende vahele. See on kõige suurem asja, mida saab teha. Kes on praegu kõige suurema perspektiiviga mängija sinu arust Eesti koondises? Veesar. Ameerikas. Mis ta lagi on? No ma ei tea, tähendab, tal on esiteks on see, et ta, teda on hästi õpetatud ja ta on noore, ta on pikk ja noh, Kotsaril on see, et tal on, et noh, see Saksamaal olles ta õppis keskpositsiooni viske, tal on vasak käsi, mis on väga positiivne, aga ma ei tea, kuidas moodi on, et ega me peame selle apupiima pealt hakkama ennustama, kes kõige kõrgemal jõuab, aga kõigil on tegelikult võimal, seal on mängijate seisukohalt on vaja õnne, õigel ajal olla õiges valikus. Isegi see ei tähenda seda, et siin valitakse, ütleme, et Kullamäele tehakse pakkumine, Madrid Real, kõik langevad põlvili, aga mängida ei saa. Mis sest kasu on? Et sa saad Reali särgi, sellest ei ole kasu. Tähtis on see, et sa saad mängida kõrgel tasemel mängida, kogu aeg mängida. Et selles mõttes, et need on ükki riisad ja noh, ülikooli mäng on natuke teistmoodi kui Euroopa mäng, eks ole, et on ja kui ta õpib korralikult söötma ja tegema ja emotsioone natuke varjama endale või peitma ja trell samat moodi, et aga miks ta ei võiks olla NBA üks mängija, miks, kui ta saaks füüsilise korda, pea korda, ulluse natukene maha, eks ole, noh, võtame siis Raieste, mis tal puudu on, või Treiel, mis tal puudu on, tal on kõik olemas, natukene edasi ja me näeme, aga võibolla näeme 3 aasta pärast 5 eestast jooksevad Euroliidu või Euroliiga mängus, me tunneme, voh, seda poiss, see poiss on minu naabri poiss. Kuidas siis sinu arvates Eestil läheb Milanos?
No Juka on ütlenud õieti selle kohta, et ühe mängu kaupa, et tegelikult on see, et, et esimesest mängust peale ja üks asi on, et kui esimene mäng ei õnnestu 100%, et see tuleb unustada järgmisse mängu minna. Et me ei saa lugeda enne mängu, et Itaalia on kõva, Kreeka on kõva, nende vastu me ei mängi, siis võt, neljas mäng on Inglismaa, võt, nüüd me kogume ennast, ei, me ei lase nendel mängida, paneme, ei. See on üks protsess ja protsessi sees on need mängud, need on viis, et selle viie mängu jooksul tuleb ära, see protsess tuleb läbi viia ja peale seda, kui see protsess läbi on, siis me saame öelda. Ühtegi, ütleme niimoodi, et Euroopas on 24 tugevamat võistkonda, kellest on väljas Läti ja Sloveenia, keda mina tean kohe öelda, nad on kõige paremad. Ehk siis Euroopa kõige paremad. Sloveenia mängib. Ei, ei mängi. Mängib. Jah. Sloveenia on kohal, aga Läti on tõesti. Läti on, no okei, okay, no Läti, ega Läti... Sloveenia käinud eelmisel MM-il, välitseva meistri. Jah, sorry, no vana pea unustab. Aga tegelikult ütleme niimoodi, et see on kõige suurem asi olla 24 välja valitulgas. Ükskõik, kuidas seal läheb, see on väga hästi. Nad on täitnud juba selle esimese asja, et rääkida, et me jõuame 8 hulka, 6 hulka, et meil on siin tehtud ettepanek või nüüd välja öeldud, et noh, me nüüd oleme, see võistkond jõuab 6 hulka siis, kui ta jõuab 6 hulka. Mitte siin laua taga öeldes, et paneme ritta, kes on hea, kes on halb, kõik on head. Vastased on samat moodi kõik head. Seal on nüüantsidest kinni. Millise soovituse sa Eesti koondisele annaksid? Noh, ma tean, mida mulle soovitati, et see oli väga hea, üks vana korvpalli mängija ütles, et mängige seda mängu, mis te oskate ja mängige oma mängu, ärge mängige võõrast mängu, ärge tehke seda, mida te oska, mida te arvate, et te oskate. Nad oskavad hästi mängida ja kui nad oma mängu mängivad, siis kõikidel võistkondadel on raske meie vastu. Olgu, aitäh sulle, Üllar, siia tulemast, kaasa mõtlemast, rääkimast, niimoodi põnevat. Avalikustamast võib-olla esimest korda isegi. Aga meie poolt siis praeguses kõike kohtume siis juba 4. päeval, 1. septembril, kui on EM-i mängueelne õhtu, siis esimesed jutud meil annaks koha pealt. Me saame, veel on võimalus, et nurgast Torbek ja! Kuulake Õhtulehe korvpalli podcasti viies veerandaeg SoundCloudis, Spotify's või iTunesis.